Buddho, Dharma, Sangha, ononto ononto gunore sroddha gorong, bondona gorongor. Pujjo bhantereyo gobhir sroddha loi bondona janangor. Iyot onuttor punyokhetro bhikkhu songho uposthit agon. Amar bekkunor probojjo jibonor unnoti, somriddhi, purnota kamona guri dongor ebong mor sonchito punyo rasi toma bekkunor udik gurinei dan bak dongor. Toi Buddho ortho olode gyani. Te gyani byokti, gyani purus. Te jekkene manuj elo, bishesh gurinei ami bari rajputro Suddhodon rajar pua Siddhartho. Tokhon oi te Mahapurush te jekke songsar sari bodhi mule mar jai guri, gyan lab guri, sommok sombuddho oye. Te aro besi gyane purnota peye, lab gocche. Ar jibiya sommok sombuddho. Je trilokor moddhe gyane srestho, tyage srestho. Kaje ei sanye Mahapurush je dhormo prochar guri diye, sikkha di diye, debomaniyor dugottun mukto gocche. Ta sei dhormoyo otuloniyo. Ar debo manei bekkunor moddhe srestho. Orthat debota, monusyo ja sottoban agon, tarar je niti, je niyom, je biswas, je gyan, begottun bej uttom srestho olode Buddhor niti, jiyan ami hoi dhormo, gyan, sotto. Aje ei Buddho sasonot tomar amar, hi hoi, jonmo hua jai. Mane monusyo kulot jonmo, orthat manuj hisebe, te sittun aro hi sasonot, Buddho sasonot jonmo, mane probojito uposampanno. Iyan oi jonmo hua jai ai. Ami pei bibhinno porjaye Buddhor upodesot, bishesh gurinei Dhammapodor moddhe je Brahmon borgo bile ekko upodes age, siyot ami pei prokrito Brahmon hara hoi? Buddho hoye naki, prokrito bisuddho Brahmon olode jara arahatto phole protistito ba arahatto phol lab goron. bisuddho Brahmon. Te Brahmonunore sei somoye hoito ekhono sastror moddhe tara dijo hon, dijo. Mane jara dibar jonmo oi. Dibar jonmo, matri gorbot, ma pedot ekbar jonmo. Te sittun aro songsar tyag guri, tara do rishi probojja, brahmonyo dhormo dikka, se karone brahmonore dijo hole. Te sei dijo dibar jonmo prokrito olode jara ei hoi, manob jonmottun trishna mukhoy prapto gurinei je jonmo oi, siyan oi ditiyo jonmo. Te hoito amar trishna hoi noi, amar iye je brahmacharya dikka, probojjai, bhikkhutto jibone dikka, tale iyano ek bar jonmo oi. Eibabe ei dhormot bishesh gurinei tiyakkanoi gurutto pai. Buddho sasonot. Te judiyo bekkunor pokke, sokolor pokke tiyag gorana sombhob noi. Tobuo tiyag chetonai, tiyage, tiyagomoi jonom jibon bananayoi sob somoi lokko ba uddesho ragana thana dorkar. Bohu jonor dega jai ei hoi, ei probojja jibonot totha brahmacharya jibonot utthan oi, poton oi, te sini olode je je nijor nijor chetonar upor gotede ai. Je jedikke chetona utponno goron, te seibhabei oi kormo sompadon goron, achoron goron. Te kormo boi oi, hamanei oi goti nirdharon gore. Sei karone hi or, brahmacharyottun chuti owa pore, iye dirgho sthayi, dirgho hal amoron brahmacharyo dhormo acharon guri jan, palon guri jan. Ei siyan olode jar jar iye ai. Te ami kormo bole biswasi. Punojonmo bichchej guri, kormo phol bichchej guri. Te siyano amattun madat raga pore, chetonat raga pore. Te siyanya onek bisoy age hoito Buddho Sastro Tripitokot tumi onege hoi paro. Kormo onujayi jemon hi hoi uccho pod lab gocchon, hi hoi lab no goron, hi hoi uccho sthan, uccho mane suk subide bhog gocchon. Iye dirghokal jibon dharon gocchon. Iye solpokal baji thinei porinirban oyon ba kalogoto oi jeyon. Ei somosto bekkani jar jar kormor upor nirbhor gore. Amare nirdesona don ba sigeyon, indikke gurinei tumi theba solibiya. Hoito siyeni tumi ja paro ayotto goccho. Sikkar to hono ses nei. Aro olode ami je porjaye je obosthane agi, idu Rajbono Bihar, iyan ami amar kendriyo bihar ba mohabihar, te onnanno ini sakha bihar, kutir, te hodokkani jarot oye ba lokaloyottun judo oye, durot oye, aro hodokkani hoito lokaloyo hajahaji guri. Emonki hodokkani adamo biharo oi jeyegoi. Ebabe bibhinno porjaye amar bhikkhu songho thanar iyeni. Kendriyo biharot je niyom, jedikke acharon hoito onnanno bek iyenit biharanit hoito sedokke niyom hoito noi oi pare. Te jiyeni ekebare no gorle noi, dhormor sohayok, sasonor sohayok, bises guri pujjo bhanter onusasonor sohayok, sini do theboyo. Ta bad sarayo. Aro hiju hiju hoito songjog oi pare. Hoito idu jidikkiya niyom, se kutirot ba sakha biharot hoito aro hissu songjog oi pare niyom niti. Te siyeni olode jara oddhokko than porichalona goron, tarar ubor nirbhor. Tara jidikkiya san hoito sidikkiya oi pare. Te niyai. Mui do 1977 hoite 1995 porjonto je elung idu Rajbono Biharot pujjo bhante lage. Te 95-ot, 96 hoite Dharmapur jiyong Harasuri Arjabona Bihar. Te sidu dirgho 15-16 bojor thanar por idu eja pocche. Te mui sidu do jebhabe obosthan gojjong je bhikkhu songho loi, maje moddhe alap alochona, meeting, sini do je guri ejjong. Bishes gurinei se biharot jiyan dorkar sini gora oye. Te hoito bekkunor je monobuto noi siyeni. Dorkar bekkunottun siyeni oile chesta gorana. Orthat jara jiyot porichalok ba oddhokko hijebe, songho prodhan hijebe obosthan goron, tarar upor nirbhor gori ai. Tara jedikke niyom goron, sebabe se bhanteunor tha pore, sola pore, mana pore ai. Te jemon adamot jara than, adamo biharot, bishesh gurinei onusthan adi iye goron, punyo ham. Te sini ek babotte oi pare. Te aro jara kutirot, oi jarot obosthan goron, tara ini ek babotte. Je siniyo iye age, obossyo. Poribesh onusare, obostha onusare siyeni je soli ejer. Te aro bisoy ole man somman. Sei bisoy leniyo somossya sristi oi. Oddhokko, sohopati ba onno bhikkhugunor moddhe ei je manana, no manana ba oikkomot ona, te sei bisoye onek somoy somossya sristi oi ai. Te siyeniyo hatte bhage no gorana ba sittun biroto ona dorkar. Bises gurinei jibe oddhokko thebo, tar mot onusare, poramorso onusare onnanno bhantegunor ham gorana ai. Sedokke no ole bisringkhola oi. Orthat je jiyan mone hoi, te siyan gurile somossya utponno oi. Te mone goro, jibe dangor hijebe porichalok ba oddhokko hijebe age, hoito te eto dokkho noi, mone goro, hoda honai, desona goronai ba bihar porichalona goronai. Te tattun hoito aro unnoton oborjon, bishesh dokkho, obhiggo. Te sei senne bisoy loinei maje moddhe moto parthokko oi, jhamela oi, senne oi. Te sini no obar sele mele, tahole oi poramorso dorkar oddhokko bhante oloi. Te jodi mane grohon gore ba tumi ho goro, senne ole hoi pare. Te tar jodi manana sombhob noi, grohon gorana sombhob noi, ba onyo bhante unore iye oi kortritto gotto, senne guribar no san, tahole siyot obossoi gorana usit noi, sup thana dorkar, ba onyo bhante unore. Ta sidikke ole mane siyot no gurinei, aro jiyot tar sujog oi, subida, siyot oi gorana oi dorkar, sidikke ai. Senne ole jhamela no oi. Mane ekmot, oikkomotei poramorsei alochonar moddhe dinei oi ini Susringkhol bojai raga jai ai, saji ai de. Te manamani no ole ei bisringkhola oi jai. Te mui asa gorim, tumi jekke bhante oiyo, je jidu obosthan goribe, sebabe dole thebar obosthan goribe, chesta goribe. Te bises gurinei nijor je niti ba bhanter niyom ba bhikkhur niyom, ini rokka gorana, mani solana, achoron gorana, te tar moddhe dinei nije, nije sothik achoronor maddhome oporore, onnojonore ja sohojogita, sahajjo ba upokar guribar, upokar guri jana. Iyan olode amar bhantegunor iye ai, ekmatro suge thebar ekkan niyom hombe ai. Ene do bege hoi paro je, jiyot je niyom, se niyom rokka gorana, mani solana, achoron goranai, se olode sringkhola. Te tar betikrom gorana mane bisringkhola. Te siyan hoito ei je Buddho binoy, amar jiyo je patimokko age. Te patimokko siyan hoito bareyo oi pare hodokkani. Ba se patimokkor niyom oleyo hoito siyan aro onyo bhabe oi pare, ta betikrom oi pare. Te siyan niyom. Toi jai hok, ebabe santi ebong sringkhola, manyo, gunyo, ei somosto ini rokka goribar chesta goribar. Jahate jiyan hoi amar je ekkan gera age niyom, sringkhola je niyom age, se niyoman jahate bhanga no oi, otikrom gora no oi, te bhangile otikrom gorle siyot bisringkhola oi jai, mane dol nei oi, monomalinyo sristi oi, sidikke oi. Ei aro ei je nari ba mile bisoye hono hono oddhokko bhante dega jai de kotor, kotor goron. Mane jara sohopati thebak, somajje thebak, bhante thebak, hoito taralloi ekebare hoda hona na. Sidikke alap salap gorana na, sidikke goron. Te hono hono jone sitil goron se bisoyani. Te amattun sidikke ekkan manana dorkar, grohon gorana dorkar. Je bhante boi hora gore, kotor gore. Te siyot jara theba tumi, siyan sohojogita gorana dorkar, manana dorkar. Karon te jemon sar hora kotor guri ditte. Te siyot jodi jara theba, tara siyan grohon guri nw paron, mani nw paron, te siyot ekkan somossya sristi oi, dondwo oi, bejal oi jai. Te aro oneke agon sitil, jar icche tumi hoda ho, toro alap salap goro. Te sei bisoye onekor ide oi harap sujog lon, harap ekkan sujog pan ba oi Jiyan hoi ami nindiya bodnam, sen ekkan bisoy sristi oi, utponno oi. Te se bisoyo eto iye ona dorkar, dila gorana dorkar noi, ba sitil gorana dorkar noi, je sojak thana dorkar. Ei ar. Te jiyot jidikkiya niyom tumi peba, asole sini manana, mani jana dorkar. Te ar ekkan hoda olo, tumi jiyot jeba, siyot to hono mane jonommo no deba. Tomar do je poriborton age. Iyot bole mor iye hoi sosti nw or, kosto or, jiyot sosti pang, gom pang, siyan obosthan togen, siyan jaga togen, sidikke somaje togen, sidikke oi pare. Te ei siyan niye. Te se bisoyaniyo poribortonaniyo tumi jahate oikko mote oi paro, guri paro, sini chesta guri oi jai. Mane gom hoda loi, bebohar loi, jahate harap kichu no oi para, siyan ai. Te bishesh gurinei dhorjosil ona dorkar. Ebong arekkan sohishnu, sojjosil. Jarattun odhorjo, osojjo, onek somoy somosyar karon sristi goron, ta darai somossya sristi oi, iye guri. To joto tumi ei tyagomoy jibon banebar chesta guriyo, todoi tomar, hi hoi, mongol obo, mui hom de ai, upokar obo ai. Te tumi joto ei je bhog togeba, te bhog mane hi, tomar jiyan mone hoi siyan pebar, puron guribar chesta guribe. Tate asole nijore, nijor obosthanani, jiyan hoi harap gorana, harap oi udona sedokke obo mui hom de ai. Joto tyag obbyas guri ragibe, toto tomar ei je brahmacharya, bhante guri obosthan gorana, ek hodai jonom hadana, siyan gore udibo. Joto tumi bhog togeba, totoi probojja ei obostayan nore pore. Mane durbol sedokke gorana obo ai. Karon ama iyan olode tyagomoy bhikkhutto jibon. Te joto ami bhog togebong, totoi amar dus ba dukko, ini kormo bondhon sristi obo. Te aro ekkan olode berana, ete gurona. Te manjor monan do sob somoi bere do sai, guri do sai. Sei monanore bojai ragele je khoti oi, manjor monan berai guri jai jai mone hoi guribar sai. Sitte do amattun brahmachari ona ba songsar sarinei bhante ona. probojjito ona. Te probojjito ortho olode manje jeni goron, jeni san, sini no gorana, no sana, sini biroto ona. Sittede probojjo jibon. Ano olode oi sadharon manjo dokke golle male, bhante ona, te probojjo ona, nor prokrito mane anoi no tai, bodoli jai ai. Orthat manjo dokke ua jai. To ei siyan ai. Tahole tumi chesta goribe, dhorjoshil oba, sojjo, karon sob somoi suge no jai. Ama sob somoi dukkano no tai. Maje moddhe suk eje, mane maje moddhe hosto eje, duk eje, hono thik nei. Ta amar jiyan obbes gore, siyan oi gore udi. Ta tumi ekkan jagat joto isthir guri te paribe, olo guri te paribe, totoi tomar siyan gori udibo. Ar joto tumi guri diyo, joto bere ma akke iyot te ubot, tahole siyan obbes obo, dur berana, gurona, mon sebo. Ei, iyan. Noi, bises gurinei, ei je dukko loi juddho gorana, dukkore porajoy gorana. Te mui ikke bujongotte, asole, ami dhormo darai oi ham guri. Dhormo oi amare salai di. Te iyen one huddur bujor hobor no pem. Mui ikke bujongotte dhormo ani amare salai. Dhormo ani amare suk de, duk de. Te dhormo olo hi? Kusol dhormo, okusol dhormo. Te tumi do je hoi paro hiju hiju. Te Buddhor bhasha olode, lobh desh moho okusoler mul, olobh odesh omoho olode kusoler mul. Te jabotiyo okusol sristi ode, utponno ode huttun? Lobh desh mohottun. Ar jabotiyo kusol mul olode olobh odesh omoho. Olobh odesh omoho dhormottun oi jabotiyo ei suk, jene bedoniyo suk ai, ei somosto ini sristi oi de, utponno oi, labh oi de. Toi je je dhormo ani gorle duk pai, hosto pai, porihani oi, tole pore, seni ole okusol. Te seni, se dhormo ani ye amare ham gora bajede, kormo gora bajede, je kormo bibhag pholani ei ami nije lab guri, bhog guri. Te ikkine ei dhormoani jodi ami bondo guri pari, nirod guri pari ba mukto oi pari, tahole okusol dhormoani bondo guri parle, nirod ba chitto mukto oi parle ar dukko no thai ar, je hosto no thai ar. Te kusol dhormor upor nirbhor gurinei sil somadhi progga, orthat brahmacharya dhormo, jibon rokka gorana. Te se sil somadhi progga ba brahmacharya dhormo ba kusol dhormor upor nirbhor gurinei oi margo phol utponno gorana. Je margo phol asole bana pore, thoga pore de ai. No thogiye guri, no baniye guri je margo phol gai gai no on. Te bamona bisoye je ubo de jage, sitto, bhabito, bordhito gotte gotte hi oi? Oi, nirod dhormoan hi ekkan olode, hi hoi, gyato oide. Mui hombe suk paide, iya, sondan. Dei, dega paide, lagot paide. Te sittune margo phol utponno oi ba lab oide. Je bhabito sitte oye, je toga pore, toga. Te no togele hi oi? Oi bhabonar darai, mone goro, somadhi lab, dhyan lab, othoba oi dhyan hoi, aloukik shokti, riddhi siddhi, sini lab goronde. Te sini lab gurineyo, je oi margo gyan bhabona gora poribo. Pore te margo phol utponno oide. Ei, taje loukikottun loukottor bhotti owa pare. Te dugottun mukto oi parede. To jai hok, ei iyan olode dhormo. Dhormo ani amare dugo der, te sugo der. Te bujongotte mui, ei je Arahat, trishna mukto, tara chetonaun bek dhormoanittun mukto onde. Hono dhormo no onde ar. Ei iun arahat onde. Te arahat oi no parle, margo phol lab guri no parle, bekkune dhormo goron. Kusol okusol dhormo. Ei siune dhormo loi de kormo guri guri punojonmo onde. Ei, siyan jai. To aje tomattun buja poribo de, tumi dhormottun mukto obane no, ba oi paribe ne no paribe. Tahole siyan kheyal raga poribo. Tumi dhormo jodi guri jodi oi, dhormo gorode oi, tahole noi pap guribe okusol, nohole punyo guribe, kusol guribe. Dhormo gorle, dhormo loi thele ai. Te dhormo jodi tumi tyag guri parode oi, nirod guri parode oi, ba mukto oi parode oi, tahole margo phol lab guribar sombhabona sombhob oi, obode ai, ei. To jai hok, lab olab, ei bisiyani hoito je tumi je hobor peba, lab olab, te ek somare peleyo, ekkan jagat hiyot bej lab oi, hiyot hom lab oi. Te se khetre yo maje moddhe jiyan hoi hingsiya ba jiyan hoi issya matsojjo sristi goron oi. Te monot raga poribo de, hi hoi, ek somoy ole bekkunor ei je kormo punyo ani onor ek dokken oi. Hoito je no par, jar lab nw or, hoito tar sedokke kusol durbol, punyo hom, se karone no par. Je bej par, je lab gore, ortat je manjor sroddha bej par, hoito tar punyo bej, kusol age, se karone. Emono dega jai, bana hoda loiyo noi, bek hoda hole ba desona hole bele manje eto sroddha goron, bele dan goron, dan diyon, sidikkeyo noi. Te bohu jone dega jai de, desona no hon, hoda hodayo no hon, hintu tara sroddha pan, pujo, sonman pan, dan pan, de, sidikkeyo. Sini olode oi kormo bipak. Te siyeniyo madat ragana dorkar. Te pai mui hitte no pang. Te siyen jodi onek somoy dega jai, monomalinyo sristi oi. Siyeniyo bujona dorkar. Mani nejana dorkar, sedokke oleyo. Te ei ai. Te har hormot hi age ami do hobor no pei. Jekke sommukhin oi, bhuktobogi oi, te sekke hobor pei di ai. Ei siyani. Te amar iya olode, ei Buddho sasonot hene suge thebong, santiye thebong, bises gurinei ei dukko, ei dhormoani ene ami dhormottun mukto obong, se chesta thana. Te dhormottun mukto oi no parle, ei dhormoani ham goraba jodi kormo, je kormo darai punojonmo obo poribo, te punojonmo olode dukko. Te bises gurinei probojja ona olode punojonmoan hom gorana, no barana, de. Punojonmo bej guribatte noi, punojonmo hom guribatte bhante ona. Te sombhob olode ekebare thum gorana, bondo gorana ai. Ar sombhob no ole homana. Te joto tumi dhormo homiba, kormo no guriba, totoi tomar punojonmo homibo. Tumi joto dhormo ani guriba, kormo guriba, dhormo bareba, kormo bareba, punojonmo baribo. Ini kormor ei formula dokke ai de, niyom jeni. Te jedok tumi songjoto acharon guri pariba, songjoto thebar nijore gucche mucche rageba, totoi duj no obo. Nirduj thei pariba. Nirduj mane kormo mukto. Te joto indi undi settara guriba, duj utponno obo, totoi kormo briddhi obo. Ei, iyan. Aro onegei hi hoi, bhante oyon odon, agamite hi obak, Buddho obak, Mahapurush obak, ba Ogrosrabok obak, te iniya dristi utponno goron. Te asole sini ei je amar habo mare, habi mareyo amare sidikke gorai, ne? Bhikkhu songhore ai. Te lobh utponno gorai. Te siyen do je age mone hoi, mottun monot nei, monot no thai. Je pabi mare, se bhantegunore, othocho arahat oyon, tarare bibhinno bhabe prolobhon deya oyon. Tumi hittey moro gai gai, hissu nei guri. Tumi songsar goro, dhormo goro, punyo goro, raja oi paribe, sorgot sugi oi paribe goi. Enne gurinei. Te emane pabi mareyo probojito unore henya prolobhon gore. Te bhul pode phire nejai, sedokke oi ai. Te sini nijottun bujana, buja pore. Nije sini jana pore. Te maro chetona asole nijo monot oi udoy oide, hodokkani ai. Ei je bisoy asai nijo monot oi sristi oide. Hine mara sristi oide. Mar olode je ama monot, toma monot aide. Ei je chetona bot, mar chetona. Maro sinte ole siyan mar chetona. Amonottun oide ai de. Te, ei je pabi mareyo siyan henne gore. Te jara bujon, monot bitorko utponno oine, o, idu do mare nai, more iyenya monot bitorko tuli dette puno. Tai siyan jara hobor peyon, totkhonat maron tojon oi jeye. Mare hissu guri no pare sigunore. Te jigune hobor no pan, ei sigunore guri. Siyan. Te mar ortho olode iyot kleso. Kleso marai. Amar ei hiyan olode de skondho mar. Ada soriran skondho mar. Amar je chetona, je lobho chetona, deso moho chetona, iyen olode kleso mar. Se chetona une do amare pap gora bajede. Di? Mare ai, mar chetona. Te jekke monot pap, kam bitorko, hingsa bitorko utponno obo, sekke oi jarattun gyan thai, tara siyan buji paron, duri paron. Te jar harone se bitorko tara uposom guri aron, da dur guri aron. Te jara buji no pajje, ei se doge doge chesta goron. Orthat mon monot iya bitorko utponno oye, iyan hene mui bastobayon gurim ba hame porinoto gurim. Ei sidikke gurinei korme songjukto oi jan, ei sidikke oi de ai. Ei de honna de ei mar, pabi mar, kleso mare, amare se gurinei pap gora bajede. Ebong punyo gora bajede. Mare te pap gora baje, no ole punyo gora baje dibo, punyo gora. Umugot, sumugot, umugot, sumugot. Oi paribi. Tahole sidikke gore, iye, mar chetona. Tanyo oi. Ebabe sob somoi uikka sotorko thei parana olode siyen olode bidya ba gyan. Te sotorko uikka thei no parana olode siyen obidya. To obidya darai loi sanskar ba kormo sristi oi. Te obidyar karonei ami dhormoani hi hoi, mukto oi noi dhormottun. Dhormoani nirod guri no pari de ai. Te bidya utponno ole, bidya dara ami jani buji, iyan dukko dhormo, iyan hi hoide, kostokor dhormo, khotikor dhormo, te iyan mui no gurim, iyan biroto om, te iyan tyag guri parim. Te obidya darai siyan darai ami hoide oi. Siyan thik age, sotto. Te siyan bastobayon guri, hame porinoto guri, ei kormo bije utponno gurinei jonmo oi, ei duk oi, ei sidikke. Te jai hok, se bhabe tumi nijore nije bisere baste pare de. Nijo monan nije, hi hoi, porjobekkon guri pari ai. Toma monot hi or hi nw or. Te jodi duri paro, tomar mongol obo. Tumi hoito harap kamottun rokka guri paribe nijore. Ar jodi duri nw paro, ham guri pele ba dugot songjog guribe, ei je nai. Te asole manje onno jone duk di nw paron de, ekka khoti guri nw paron ai. Asole ami duk pide je nijor darai nije, nijor monan ami duri rahi nw pari, niyontron guri nw pari de. Nijo monan ami dhormottun, kormottun biroto rahi nw pari. Se karone ei dukko utponno guri, nijore khoti guri ai. Ei hoda olo siyan. Kaje bidyar hono bikolpo nei. Bidya ba gyaniyo ona onoi olode aro. Te gyani oi no parana karone ei joto bitorko, bitorko darai hoto gondogol, bejal, e somosto eni. To ini obidyar karonei songgodito or oye. Te bidya oro ini na olo. Bidyar darai bek nisondeho oi pallakun, iya, dhir, isthir, otol bhabe thei pallakun, ini na olo na. Ini bek obidyar karone oi jatte. Te tomattun judi obidya thai, obidyar bosobotti o, onugoto o, ar tumi hi goro hono thik nei. De. Tumi noi, obidyai guribo de, tomar obidyai, tomar mithya dristi, ne? Hitte ai. Mone do hoi bidya obab, hintu mone hole bidya pai nai, no pai. Te pujjo bhante sekke hodo, ei bhanteun judi bekkun orohotto oi pattak, hi sugot, suk olo, hi gom olo. Pujjo bhante hodo ai. Mane orohot ole hono pap no guribak, hono duj no guribak, ba bisringhola sristi no guribak. Ei, sen ole suk, santi, de, te jekke orohot noi, hone hi gore hone thik nei. Ei osanti, ei dukko, bisringhola, ei bad bibad, ei sen ai. Margo phol orohot jara oyon sekkene, pujjo bhante hoide, he no gorana. Olo olo guri oyon. Istir guri de. Joto deng baji gojjon de, Changma hoda haja bhante uni. Jiun margo phol oi no paron, dugottun mukto oi no paron. Ei jiune joto dustami deng baji gojjon de. Jiune orohot oyon, margo phol lab gojjon, jiune hono duj no gorana. Tarette binoyo noi, di. Binoy, ei sil iun oyede, jiun margo phol lab no goron. Tara duj gurinei. Ei siyan ai. To jai hok, mui asa gorim, tumi jidu heba dole thago, to ei mor arekkan iye olode mor byaktigoto mot. Mui jiyot thidung sat, oi sthayi guri, asokto guri thebar no sang. Oi mui jidu jidung sat je ekbar ek dukke guri monon gocchong, mane sinte gocchong ai. Oi iya Rangamatia ar Khagrasuri. Te onegei joro uot bej gom lage. Asole sirikka noi. Te gom lagi lagi thana siyan olode hosto, dukko, de, iyot gom lage mottun iyot thim. Tahole se chetona idu thele asole siyan hosto oi. Karon goman ekdin phele jabore, sari jabore, de, hosto. Sitte jiyot theda sar, iyot gome din, suge din, sikke din no thana. Te gome thale, suge thana, siyan ekkan, iya, se chetona iya, ekko bondhon sristi gore. Ei te, hi hobo? Iyot udu gele bele sit bije, udu gele sit no bije, se monan noi para gorana. Tumiyo jodi siyan yo uddar goro, jiyot jeda sat, jiyot theda sat, ekku idikke guri thebar chesta gorle, tahole siyano obbese guri tula pore. Puribo ai. Ek soman onubhob oi para, upolobdhi oi para. Mane dukko kosto no lage para ai. Ei je jani ai. Te ini Chitto Suri Uddhasor Das. Ne mo anore jedikke obbhas gora, sedikke oi, thik guri te pare. Te berade berade, gurode gurode, obbhas gorle nitto berebar mone hoi. Ei je, te jai hok, sugi obar sole, aje, kibabe sugi owa jai, se prochesta, se obbesani tumi nijottun nijei gore tula poribo, sristi gora poribo, bana poribo. Te abana abani sugor iya obosta hono no eje. Aro idu bek sugi oleyo nijo darai sugi oi pare, sugi oi pare. Ar dugot peleyo je nijo darai dugot pore oi, duk pai. Te oporjon kebol matro upolokko matro. Umugor darai dugor sugor somosto eni ai. Te asa gorim, ja sikke peyo, sikke loi, iya, gojjo, te sini dole acharon palon goriba. To aro je siya guribo to. Te Tripitok boiyo pora pore. Te sekkene boiyo mela, pulle pulle pujjo bhante amare boi poribar no dilo. Ami je loge loge boi pottong ai. Te bhante library-ottun nije nije je boi pottong sekkene. Te boi poribar no dilo. Te hitte ai, bej boi porle mane sigon bhante unor mon iya thik no rage no paron. Asole mui jiyan iya bujjong, boi porineyo mor onek upokar oye aro, sahajjo oye. Te boi pojjong bhantettun upodes desona sunyong, te uboye ekkena sohai oye ai. Te bishes gurinei boi poranar iyan olode mui bele pondit ong para, giyani ong para, manje idu giyani hole mang para, sidik gurinei noi. Te boi porana olode mui hon bisiyan janibar sangor, hon bisiyan mottun bujibar mone hor. Ei se bisiyan toge toge porana, se boibo togana ai. Te iyot puila dorkar de ei amar mande ole ei Abhidharma, bishesh gurinei ei je nam rup, ponchoskondho, indriyo, dhatu, ei bisoyani dole buji lona de. Karon ponchoskondho, nam rup, indriyo, dhatu iyun no bujile oi bidarson bhabona guri no pare, sinte guri no pare. Te bidarson bhabonar mul ini sombonde janana dorkar, gyan ona dorkar ai. Ei se bisoyani tumi sigiba de. To ei sokkay dristi, attobad, ini dur guri parle, buji parle, tomar ei je man obhiman, iniyo tumi homi paribe ai. Di, te man obhimanottun onek somoy harap kichu sristi oi, utponno oi. Te bishesh gurinei ohongkar nei guri thei parana noi, santi, sugor haron oi. Te ohongkar gorele, joppai degele mane, amone jemon hosto pai, manjore hosto diye oi. Bibhinno bitorko, iya, kormo sristi gora oi ar ki, iyan. Te jai hok, bek hodani do ek somare ekku iye hoi no pare. Te porjai krome tumi jekke jiyan tomar uposthit obo, jekke je bisiyan sommukhin oba, tumi siyan harap kichu ole somadhan guribar, niroson guribar chesta guribar. Te nije no parle somajjottun jara bujon tarattun sahajjo loba, poramorso loba, parile do nije nije sini niroson guri pare. Niroson oi gele oi dole suge thei pare ai, nei? Ei hon obostat, hon poribejot hi oi, hi lab pa jai, sini hono thik nei. Te sini kormoyo, nijo nijo kormo darayo hodokkani sommukhin owa pore, ei somossya ba dukko hosto. Te harap kormo no thele do aje, punyo thele hono ei hi hoi, ontorai, hono ekkan somossya sommukhin owa no pore. Dole sole, dole hadi jai ai. Siyan olode punyo. Kusol ai. Te tomar kusol age na nei, ikke hoi no paribe. Tumi jekke lak peba, sekke hoi paribe de ai de. Kusol age ne nei, punyo age ne nei. Te arekkan olode hom peleyo huji thana, bej peleyo eto huji bej no nai. Bises gurinei jiyan, je jiyan pai, siyan loi huji sontusto theballe siyan loi suk. Te betikrom gorle ei hosto, dukko sristi oi ai. Ei olpo mejok jiyan peba siyan loi huji theba. Ei hoda ai, mo hoda ande. Te jai hok, tomar ei je bhikkhutto jibon, brahmacharya jibon, jahate bada mukto, ontorai mukto, upodrob mukto oi, jahate tumi nirbigini, nirupodrobe, suge santiye tomar brahmacharya jibon rokka guri paro, palei paro, siyan je bor magi dinei, hamona guri dinei, ebong tumi jahate ei tomar ei je bhikkhu dhormo dole rokka gurinei palinei nijor dukko mukti, atma mukti ebong ei je dukkiya manjoreyo jahate se onusare punyo ba upodes ba jebhabe upokar guri paro, sebhabe guri jeba. Upokar guri no parle, khoti guri no dena. Upokar guri no parle, bohut sikke di no parleyo, nijo iyan thik rai holle oi. Ei jiyan ai de. Tumi jodi harore sikke di no paro, upodes di no paro, tahole nijore sikke di parleyo obo. Nijore nije upokar guri parleyo obo de. Onyo jonore noi. Ei jiyan ai. Onyo jonore upokar guribar jeinei, sikkha dibar jeinei tumi nijo iyan jodi nosto guri pelo, nijo santiyan jodi bhongo guri pelo, ba sil niti ini nosto guri pelo, siyan olode no olo ar. Ei jiyan ai. Te jai hok, nije thik tinei, thik raginei, manjore sahajjo sohojogita ba upokar guri parle do ar siyan ai, Changma hoda hatturu turu gom, ne? Te sebabe tumi paro para, anya, asabad byokto gurinei tomar probojjo jibon dol ok, unnoti ok, puripurnota lab ok, enya ashirbad guri dinei, ebong tumi bekkune soshesto theba, utkar theba, sojak theba, ebong aro alsi no oba, hammo oba. Sahosi, birjoban, dhorjosil oba ai. Te sritiman, joto kusol dhormo ani bare bare gele, tobe tomar mongol obo, unnoti obo ai. Ei kusol dhormo bare bare para, enya ashirbad guri dinei, ejja tomar je hodani holung, sini mo hodani darai tomar jodi hiju upokar oleyo, sahajjo oleyo, mor honagan sarthok obo mone guri, te sebabe bekkunor suk santi mongol kamona gurinei, Buddho sason totha Buddho Bhante onusason dirghokal baji thok, tigi thok, tole no purok, enya Buddho dhormottun, songhottun bor maginei, Buddho Bhantere sroddha, Bhantettun bor maginei, Buddho Dhormo Songho Bhantere sroddha janinei, mor, tomar bekkunor mongol kamona gurinei, mor hoda honan iyot sujei dilung. Sabba satta sukhita hontu, bek poran bala sugi odok, tumiyo bekkun sugi o.